Umuna ti amin, Bombo Roger, kahit kuman nga kablawan, dagiti listeners tayo, iti Bombo Radio Lawag. Kastamit iti pamilyak, apo, ti Dumlaw family, Elvenia family, Magado family, Magbual family, ken iti BFP family, apo, ken dagiti listeners tayo, apo. My friends also, nimbag nga aldaw tayo amin. Yes, Okay, ma'am. idi maamwak di kalman Bombo Roger, haan ko pa'y laing nga hantay lang sink in kasi kumbaga adanak pa lang ti Cloud9 talagang napalaos nga ragsak Bombo Roger. Okay. Mamiris ko ti kinaragsak mo, attorney. Ma'am, naka-duty kay Game di kalman? Ma'am Magwal, Ma'am Veronica? Haan Bombo Roger, bali naka-off na di kalman iso nga adanak di balay. Adanak di balay di kalman. Okay. So, first timer, kasto nag-take iti bar exam, ma'am? Haan Bombo Roger. Okay. So, at least, so namin ano tayo, ma'am, nag-take? Namin na doon Bombo Roger. At least, pasado. Attorney, Yes, Veronica Magwal, okay. Attorney, since nga dati iti serbisyo, ti Bureau of Fire Protection, ngayon kasang walang gaya, manong atawin ti serbisyon, ti Bureau of Fire Protection at BFP, ma'am? Bale, 14 years kon iti BFP in Okay, service. 14 years. Kasano tingin na pag nakapagbasa, panagsasabay, dahil iti duty, of course, muna, pamilya, panagtaribay ti anak, kasawa, ti Bureau of Fire Protection, na muna holiday season, kat karamang kilat ta, iti naka-duty. So, kasano tingin na pag-concentrate, kaya iti panaggadal, pagkas kinabuga siya nga? Yes, Bombo Roger. Actually, Bombo, nag-first year na JPUP Santa Mesa way back 2013 until 2014. And then nag-stop na, nagsubli na ti law school 2018. So, kaasi ni Apo, ti adong nga rigat ken sakripisyo Bombo Roger, na nakapagturpos na di 2022. So, singit-singit lang Bombo Roger ti panag-review kasi narigat nga isabay ti panag-review, panagbasa, ken panag-duty. So nga, kasi ni Apo, na ipagturpos ko metlaing ti kinaabugan. Ngayon nga rin ti ado digiti mga kuryoso na ta, kasano na pagbasa git naka-duty digitoy? Digiti may isang kasunod-sunod ko, ba't mo namon, ado digiti sakripisyo. One may sa ditan, may sakripisyo pa iti pamilya, hanga maliklikan. At ano once nga may sakripisyo mo iti trabaho, adama digiti sanksyon nga muna tibiyang ti Bureau of Fire Protection ken nakaiket at iti panagmonitor ka digiti fireman, Ma'am Veronica. Okay, Yes. ma'am, kadete data, sino tinagbalin nga inspirasyon tayo? Kadete nagbalin nga abogado. Adda ka diti datin, membros si pamilya tayo nga abogadon, abogasya, ma'am? Awan pay Bombo Roger. Bale, ti mother ko ken ni husband ko, ti inspiration ko, Bombo Roger. Wow, very good. Okay. Ma'am, since nga panagbasa, panag-review, ana digiti sa ating malipatan, ken kang ronan na ideya, diti panag-examination ti talungal daw. Ma'am, attorney. Okay, Bombo. Ti panagbasa, Bombo Roger, usually, mostly, kung nakmanlatan nga kwa, kasi hanak maka-review nga nalaing ta, nadaduma 2 oras laing ti panag-review, before nak nga sumrek, adamit tay time nga makasungbat, adamit tay time nga haan. Iso nga narigat Bombo Roger. So nga during review kasi ni Apo na napagasatan nakmet nga nagrantan ti study leave. Iso nga naipasnek committee pa nag-review kadeti nga pa nag-bar exam. Okay. Ma'am, kadeti data, kalpasan nga nag-out tayo, kadeti yung may nga bulan tiya Pebrero, ag-stay tayo, iti Bureau of Fire Protection or plano ti papansabalik katuwad manen nga opisina, ma'am? Yes, Bombo. Haan Bombo agusting naklata dito yung Bureau of Fire Bombo. Bureau of Fire Protection lata Bombo. Okay. Ma'am, maraming salamat, Attorney Veronica Magwal Malaksid, ma'am, attorney. Nadapay kahit mong anayon nga pagyamanan, especially kadigiti listeners, viewers, kadigiti gundaway. Go ahead,
Attorney Magwala. Yes, Bombo Roger. Again, kablaawak amin nga listeners kayo ti Bombo Radio. Kang runaan dagiti nanais apo nga agbalin nga lawyer, especially dagiti working, ipasnek yo lang ti ag-review, agbasa, never give up. Kasi in time, in His perfect time, magrantan metlaeng apo ti iwi-wish tay apo nga arapa aktibiya nga agbalin nga attorney. So never give up. DJ lang, Bombo Roger. Once again, congratulations, Attorney Veronica Crisanta Magwal, Manuel Peleti, Bureau of Fire Protection. Congratulations, Attorney.